rongsupi abar doanta COVID-19 ke so kangdang bomajok hithi rui kangkirji aphan CS kapangda. Kasang terangpi aphu kahenosi BJP ki donalong kalili kalanglang amen thap tabaret pu KDMCC pen akoi kipi. Higher secondary angdong kitia sadlang ang thek kapaklang along Karbi anglong lapen west Karbi anglong penta akan medun sen. Aprang sipini Karbi anglong pen higher secondary sadlang ang theki mesen kelong dona bang pubang pidona pansami nilitum Karbi anglong life abitong ahin pen suri ka choro na pajiriklong. Lapen non kibang jilang arni setami nalitum puan so se kapaprangon thek bomji lapen Karbi anglong aphan nong me kiban pibom thekji aphan nilitum ahin pen puthot hirju mesami na pajironiklong. Tang dipini prime tama bertalong pen nilisami Julie Bepi non arjik senang bertang ton pen. Asam ang kangalong ta COVID-19 ake soavur kangdang bom pen pini anke suri trok sose asam along ta keso kelong apai pleng tanglo. Ang tan pen ke bang ang tek ave pin pen bang pharo isira plikebra pliatum COVID-19 keso kelong lok pen keso kangdang bom ajo Guwahati along kedoan ward kri isi kang hab ejiaphan Assam Chief Secretary pen pangdapom. Longri arlo phere mimi munirabor kithur kangdang bomajok kedamdang durmi ani kang sampor phai sir kepen Guwahati rongsupi arlo kedoan ward kre siang kang kangkir thibjiaphan Assam State Chief Secretary Kumar Sanjay Krishna pen pachini labangso kangkir ke phai sek sarkar pen hukumalo kipia vetik ke kangkir klagjiaphan si pachini lapuanang bong pusetami sanghan ke jorakulat petrol pump beng atung methang asai kachekleng ponong jiaphan abar site thupon labangso kangkir ke phanang kok aputhak jasemet Guwahati angkang phere meme kedamtang nini angbong bang pharoi sira plikebra pli abang phuatum angtan pen ke bang thangnat ang thega be pin pen Guwahati along ki dotum COVID-19 ke so kelong ang thek longpon loklo District Administration pen Kamrup Metro pen Guwahati angkang containment zone kaparlo pen akaprek ward isi pen isi kangkir klag japhan alam dot pi Kangkir ke phanonamat nitroxian dipon jongse akenang sot pulote nitroxian kapabat pontu japhan mangpon Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningja teng pulote kedamtang nini ang bongpen bang pharo isira nerkep kebra isia phan coronavirus abur Guwahati rongsupialong kiswang thek longpon laso ang bong bang thongke pra troxi atumke angtan pen ke bang hutpen si kiso nangkacholo bonta bang pharo isira plikebra pliatumke na hokta angtan kedam ke bang alam ave pin pensi kiso cholong loklo Asam angkang pen COVID-19 na kiso kilong bangsuri trok sosiatum longlo laso ang bong bangsuri ke thamso se kiso mi ponthulo kiso ka chelang bong bangsuri hini sose dolang lapen kopai ke lang no pen bangsir ke batum aprandam danglo laso ang bong bangsuri ke thamso se kiso mi ponthulo kiso ka chelang bom bangsuri hini sose dolang lapen kopai ke lang no pen bangsir ke batum aprandam nanglo News X report Karbi Anglong live Keli kapor nangle bom apor hut song hijan abe ka chibong apor nangle bomlo lason si KADMCC maipi barim kasang terang pita Congress asong pen COC vosik ni phain kora pli arni Diphu Joysing Doloi auditorium hall along BJP asong chepok don si pidong apu asai tiki dunlo Karbi Anglong Autonomous Council CAM Tuliram Ronghang kasang terang pi ari chiki balong sitom Kasang terang pialong BJP chepok dunlote tangka lapen gari hum longjima Jongsi BJP nang dunde pulote nang tumabil do anta nang khange jipu kasang terang pipen ke thera lamthe pini KADMCC pherang kia mai ke phalong pen klangpon ni tum khan jongsi nang tum BJP lang nang dunde pulote nang tumabil mukha aja tata nang bon labi kamjam nang bon labi wan mati ke pula an tu khanta he linun ke no nang dun lo pulote ner pulong po sakurita nang pipo ingke kambil anda matha nang ni nang pipo ko bajal CM phan ni si haide lo po bango bajal he ingke koson si kroi po matni Jongsi nang tum BJP along nang dun nerlote gari ihum huk nang tuma phanta nang pipo posi kasang terang pipen ni tuma phan nang bai ponlo hum tanang pipo aja ta matha nang ni bil ko an ma duman sok ni hato si dulu ko sinang ku kasang terang pi komat lo
kasang terang pitong nitumapan bil nang kipija bangloma. Alang BJP kidonalong kasang terang pila puson kali kalang atum amen pen BJP kidonalong tok pon thabarat aputhak KADMCC pen somgita kropi ningduk cepatlan. BJP jongsi nangdun de pulotang te bil anta nangbon e ji pusi kasang terang pi kininje dam nili tumpan nang ether nang ham ulo lasi la kasang terang pi dong nili tumpan bil nang pija bang luma ma kasang terang pi kumat lo nili la bang jun jun Kasang terang pi aphu ka hengno pensi kapache thang tap pusi KADMCC kongchun bangpi Rupali rong hangpi pen pherangkia mailong ningjepon. ke apu ke no pensi lang di pachi thang ta Rosan Hansi report Karbi Anglong Live. Tangtenon malam so dihina mopan biar tang ton panik senang. Dihina mo phi puthot biar juthik lona. Karbi Anglong Dipu Arong Supi Shruti Jain Asamang Bongpen Trok Angdeng Kachepondon. Karbi Anglong Sign Sangdeng Along Pan Trok Nerkep Tokbor Pokebra Kethom Mate 88.53%. Komar Sangdeng Along Pan Trok Sirkebra EC Tokbor Inkoi Mate 91.20%. Lapen Art Sangdeng Along Pan Trokebra Nerkep Tokbor Trok Sirkebra Nerkep Mate 68.98% Kelongdon. West Karbi Anglong Sign Sangdeng Pen Avi. Komar Sangdeng Along Pan Paru isi mati 100% lapen Art Sangdeng Along Pan Trokner Kep Tokbor Trokebra Kethom mati 80.63% Kelongdon. Pini Vosik ni pha ingkora pho arni Assam Higher Secondary Angdung Kitia Sarlang Angthek Kapaklang Ahut Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District Penta akan Medun Sen. Setami isi ningduk mimea lama bangke West Karbi Anglong Sign Sangdeng Pen Avidedlo. Halapu Dipu Don Bosco Higher Secondary Pen Ketok Don Shruti Jain Asa Mangkang Pen Trok Angdeng Cepalong Don Si Karbi Anglong Mate Dipu Arong Supia Pan Thedung Nong Nambando. Pini Kapang Dakpon Higher Secondary Asadlang Angthek Arts Science Lapen Commerce Angdeng Along Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Pen Kelong Don Angtheke Science Angdeng Along Pan Trok Nerkebra Nerkep Tokbor Pokebra Kethom Mate 88.53%. Commerce Sangdeng Along Pan Trok Sirkebra EC Tokbor Inkoi Mate 91.20%. Lapen Art Sangdeng Along Pan Trok Nerkebra Nerkep Tokbor Trok Sirkebra Nerkep Mate 68.98 Cepalong Dunlo. Halapu West Karbi Anglong Pen Science Sangdengke Avidetlo. Setame Commerce Sangdeng Along Pan Paro EC Mate 100% Lapen Art Sangdeng Along Pan Trok Nerkep Tokbor Trokebra Kethom Mate 80.63 Cepalong Dunlo. Lason si nona dihu suri hinira ingkoya ningkana Parman Higher Secondary Asad lang ketok dona phaike Science Sangdeng Along bang pharo khora Trokebra hiniatum ketok donang bongpen bang pharo plira Trok Sikebra isiatum chepa ondunlo. Commerce Sangdeng Along bang pharo plira Trokebra Trok atum ketok donang bongpen bang pharo plira ingkoya phoatum chepa ondunlo. Lapen Art Sangdeng Along bang suri plira pharo kethomra Pokebra kethomatum ketok donang bongpen bang suri kethomra inut atum chepa ondunlo. Lason thak si halapu West Karbi Anglong Penta Komar Sangdeng Along bang Trok ketok donang bongpen bang Trok atum ta chepa ondun laplo. Lapen Art Sangdeng Along bang suri isira pharo isira Trokebra Troksi atum ketok donang bongpen bang pharo sirkebra plikebra isiatum chepa ondunlo. Setame Science Sangdeng Pen inutta ketok dona bang avidetlo. Secondary annual result aduta matambi asubuta nilang tumpan nilang kan adong dilo lapen ke nilang jung school pen tuning kan lang dam bote tuning ute pining result ke mesen ni nilang Kasi ang si semua kanta pas mission apa lang itu kanta ningat lompen ang nama hiu jumi hat dilo. Ini result ke pining
Hello, kipas ke online ba percentage ke mana itu sih kebun lo, hasilnya ni nili. Kadang kali kita nak tu start tu kan teaching start, non teaching start, bukan ke guardian parent tu banta SMBC especially lah member banta cukup lo. Lason si nona dihu higher secondary asat lang ang tek Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong penta akan midun sen ason si tek pon long. Camera person Rosan Hansepen Sarjib Kathar Karbi Anglong live. Corona avur benajok dead pikangkir klagasek Inglong arlogajo Jasemet mobile network kabidada hawar ki duarat lapen lokacharlia osomaratum sonsuri akisung ke boy phutha klardak pen kachini jia phanpura Karbi Anglong life apherangke kahumridam Malam so airport pen pir thega pati hirnut ka phere meme corona ki so penajok kidu ke plang pupe Jasemet ke Inglong arlok atok anu ajo kidu mobile network ke lilipin habaralong kidu araratum penang anakisung ki boy chechak nang rentilo Corona ke so pen jogdunang ji pura hithi kulat kangkir penchenglo school college anta ingirdun klak kaching thur muchot ahabar mate rong supia jo kidu araratum ke masap o ake joido Lason si lo kacharle ana thutami sarkar kapin khadateng school in hub check pusetami osomaratum aphan online pen lo kapacharle abar sai pipon bom Bonta Inglong arlogajo mobile network kabipin habar along kido lo kacharle osomaratum ke corona avur pen school kang hub check ajok lo kacharle abar sai ta avedetsi rong ro ki joyana thusi jinung rong rang Lahai hoya ki songke boy phuthak klardak pen kachini ja phanpura Karbi Anglong life apherangke Bikrom Teron ahin pen Numati constituency angbong pen kapa phidun hup nai ahabar dong hap humri damsi haladak arar pen chihut chipur padoda Pini nilitum 16 nong nomati angkang Jasemet kang tui nai polling station dong hap hawar Inglong arlok ahawar labang so Inglong arlok ahawar penangan nilitum so Karbi atum si ningkan paru sosial ang litum ladak coba cewang bom lo lasi lockdown ceng dia tapi sumartum school kawe ajok nurse la sumartum la Inglong arlok juipo langbung langter juipo logo Charlie kateng ni sonsi do koklo lasi guardian atum lada Inglong hawara guardian atum kaduk we cingwai cingsai si lalu tanbang ke hai krosong pan hang si labang so Hills United Academy labang so school along puthot ani si along honta hini osomaratum pan hang si lo tan pangcheng ponlo Rongklim somaratum kacharle ahin hengno detna puka matha joksi nilitum lapuson asai keklem pon pon pusi ninje pon lockdown nitum chiklo jon thomne iltum aphan la school bangking hat klak hon si thailong no kalang lo lapente school hat klak amak si nitum da dagla school bangket samar phan polong la dalo lasi niltum ji thailong lo mate api potum ta nil phan bekana pilo ye samar kenan ke hem charlie no putoi chitame charlie le tati lalo e la pelong ke la nang tum class do boma hut bang ke thari no poi sarban san pidami de ba pela be sa atum kalte nang theng det po ba ba lokon ke ther ke hapen tame samar phangye ba pen charlie bom la phangke la ke alang tum ke tame hem ta ke toy mission tilo charlie lo Dena Rongpen Bikrom Teron Karbi Anglong live Tang TV ni prime time birata ke lapan sikang tonik lo domi thakmi kurwang tu